Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Añí ki así? Bála así. Aziya cúru goijjum de grade 3-r Lumure Ekkán ter part óibo de 6. Yar age five tuli felaiyí, aziya cúru goijjum de part 6 loiyóre cúru gorí. Fori sai, fori saibár agottún eçé hodún fuain asé, maiyafuain asé, morotfuain asé. Kessú kessú maiyafuain de morotfuain de tú sallor, ar morotfuain de maiyafuain de tú sallor, maiyafuain de morotfuain de tú sallor. Morotfuain de maiyafuain de tú sallor, maiyafuain de morotfuain de tú fusallor. Ar ín sualor juab ókkol ezzone ezzone der. Toi añára sailé ót faiyum, cúndor gorí ki ki hotá ókkol fusar gorédde yián, cúndor gorí sailé ót faiyum. Fori sai. Ekkán ti, ကျွန်ုပ်တို့၏မြို့. Yar age e sobok ibá solodde cúde ကျွန်ုပ်တို့၏မြို့ hoiyóre solodde. Toi fori sai, ailla kaloye sai amai ki hoódde saiyum. ယုန်ဒုမြို့အကြောင်း ဘာတွေ သိချင်သေးသလဲ။ ယုန်ဒုမြို့အကြောင်း, ယုန်ဒုမြို့အကြောင်း, ယုန်ဒုမြို့ hoódde town yiánor. အကြောင်း mane hálot ókkol, ဘာတွေ hoódde ki ki ókkol, သေး mane Arob matta, wafesor hoódde. သိချင်သေးသလဲ hoódde tuáñrattú hoódde ki zainto mone hoór. ယုန်ဒုမြို့ hoódde hálot ókkolore abar hoódde wafes hoódde ki ki zainto mone hoór hoiyóre sera maiye e hotágan fusar loiyé. Ettú sai olodda leká loiyóre añára eçé part part asé, ekkán ekkán hoiyum. Fottóm cúrur mazé tuinná morotfua boiccé de, inti uggúa morotfuare ki mari diyé, sel mari diyé, fuaye ki hoór sai. မိခင်နှမ ဘာကြောင့် အင်တွေအများကြီး ရှိနေတာပါလဲ။ Hoódde မိခင်နှမ, မိခင် hoódde doriyar hasainna, na mane hasainna. ဘာကြောင့် ki ki ókkol, ဘာကြောင့် ki ókkol, အင်တွေ gór ókkol, အများကြီး ရှိနေတာပါလဲ။ ပါလဲ။ Hoódde doriyar hasainnar mazé becá beci hoódde gór ókkol hoódde asé. Kiyólla bóli, ဘာကြောင့် mane yián ekkán sual hoódde, kiyólla bóli ere hoódde doriyar hasainnar mazé becá beci gór ókkol asé de. Mane sipuar ókkol gorit fare, mane keti hola ókkol gorit fare, etolla bóli doriyar hasainnar mazé gór ókkol bec asé de. Abar mazór fuaye ki hoór sai? မီးတွေ ရေကြီးရေလျှံရင် ဘယ်လို ထွက်ပြေးလာမှာလဲ။ မီးတွေ doriyar, ရေကြီးရေလျှံရင် endilla faní ban ókkol uçédde óite gile, ဘယ်လို ထွက်ပြေးလာမှာလဲ hondilla óiye. Hoódde doriyar faní ókkol hoódde, faní doriyar mazé zodi se faní ban ókkol uçédde óite gile hondilla óiyere aiyé. Yián mazór fuaye hoiyé de. Toi cécor fuaye ki hoór sai? မြစ်တွေက ဘယ်လို အသုံးဝင်သလဲ။ မြစ်တွေက doriya hoódde yián hondilla estemalor mazé góle de. Doriya hoódde yián hondilla estemalor mazé góle de. Ar doriyattú ki gorit fare, mas tas dórit fare, ar ikkáttun ikká mane cis bis ókkol doriya bái loi zait fare de eri. Añára ebela seramor lomattún asé de, yiánoré saiyum, olodda leká loiyóre. အဓိက စိုက်ပျိုးသီးနှံက ဘာလဲ။ Hoódde အဓိက hoódde zorurot. စိုက်ပျိုး endilla hoódde két tola ókkol ki? Hoódde zorurotor hoódde két tola ókkol. သီးနှံ endilla အဓိက zorurot de စိုက်ပျိုး endilla ruiyé de eriya keti hola ókkol. သီးနှံ gulagala ókkol ဘာလဲ ki ki fusar goijjé. Endilla mane torhari keti hola ókkol endilla ín eriya. Ebela nisottú sai, ယုန်ဒုမှာ သီးနှံတွေ ဘာကြောင့် စိုက်ပျိုး ဖြစ်ထွန်းတာလဲ။ Hoódde ယုန်ဒုမြို့ hoódde yiánot သီးနှံတွေ endilla gulagala ókkol ဘာကြောင့် kiyólla bóli ere စိုက်ပျိုး ဖြစ်ထွန်းတာလဲ kiyólla bóli ruiyé de. ယုန်ဒုမြို့ mazé gulagala ókkol ar keti hola ókkol kiyólla bóli ruiyé de. Ar zendilla laga hendilla dóre ar bec endilla dóre de yíanolla bóli ere keti hola ókkol beci gore de eri. Nisottú sai, ယုန်ဒုက လူတွေ ဘာ ဘာအလုပ်တွေလုပ်ကြသလဲ။ Hóde ရန်ကုန် မြို့မှာတဲ့ cóor yíanor mazé manúic asé dé, manúic úne ki ki ham ókkol goré. Úne bout dhókka ham ókkol goré, endilla kéti hola laga, ar ikká dikká asá zaba goré, mas ókkol fale, endilla bout ham ókkol goré manúic ókkole. Toi ebola dhákottú sai, fosin dhákottú, ယုံစွမ်းသာရှိတာ ဒေသအတွက် ဘယ်လိုအကျိုးရှိသလဲ၊ ဘယ်လိုအကျိုးရှိသလဲ။ ယုံစွမ်းသာ, ယုံစွမ်းသာ hóde, ရန်ကုန် မြို့ hóde town yíanor hoiyé dé, စွမ်း mani hál ókkol. Hóde ယုံစွမ်းသာရှိတာ, endilla hóde ရန်ကုန် မြို့ hóde sóra ókkol asé dé, ínin. ဒေသအတွက် endilla manúic ókkole ဘယ်လိုအကျိုးရှိသလဲ, hondilla faida ókkol fa. Émolot óile sórar faní loiyóre maincé kéti holat dit fare, ar mas ókkol falit fare, ar gas gusól ókkol ruit fare, bout dhoilla faida ókkol. Eçé óttu sai, အဝေးပြေးလမ်းမကြီးက ဘယ်လိုအသုံးဝင်သလဲ။ အဝေးပြေး, အဝေး duror rasta, လမ်းမကြီးက endilla boro boro rasta ókkol, ဘယ်လိုအသုံးဝင်သလဲ, hondilla estemalot gólode. Duror endilla dhoóñr dhoóñr rasta ókkol hondilla estemalot mazé gólode. Essátolla yar agottú Cempren mazé endilla endilla ki ókkol, ek rastattún ar rastar mazé mal ókkol ki gorit fare, fathait fare. Toi endilla estemalot mazé góle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora cúndor goríyore saiba buliyore acá gorí. Toi eçé hotá saite saile bekkín ekkánor dhoil, onora cúndor goríyore no thaniyore saiba buliyore acá gorí. Part 6, Akkentir part 6 ki óiye, céc óiye, yar baade foroborte part 7 loiyore cúru gorí, onora cúndor gorí saiba buli acá gorí.